وأتم تسليم على أسعد المخلوقات محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аллагьас аб рузман къо нилъее баракат бугеб букӀаги, Рамазан моцӀги, цинги баракат нилъее тун унеб батагиха. ХӀакъикъаталда, Рамазан моцӀ букӀине кколеб къагӀидаялъ адаб-хӀурмат гьабун бажарулел чагӀи нилъ гуро. Цинги Аллагьас гьабурабниги нилъер лъикӀаб гӀамал къабулги гьабун, мунагьалги чурун, цинги Аллагьас жиндирго цӀобалдалъун гьабураб къабул гьабегиха, нилъер нияталъул чороклъиялъухъ балагьичӀого. Алъул хиралъи гӀеларищ? Щибаб Рамазан моцӀалъул щибаб сордоялъ жужахӀ, тӀадал жужахӀалъе мустахӀикълъарал 70 000 чи жужахӀалдаса тархъулила Аллагьас. Цинги Лайлатул Къадриялъ долде щвезегӀан сардаз тархъаралгӀан чи тархъулила. ГӀидалъул сордоялъ, моцӀалъ, лъеберабго сордоялъ тархъаралгӀан чагӀи гӀидалъул сордоялъги, ахир сордоялъги тархъулила. Гьанже Аллагьас нилъ цинги гьеб жужахӀалдаса тархъараздаса, хвасарлъараздаса гьарегиха. Гьанже сахӀ бахъиялъул бицин ккелаха, уже ахир бугелъул, цебеккун предварительно абула гьаз, цинги анцӀабилеб къо, боху кӀалбиччан къо ккела гӀадинаб жо буго, цинги тӀаде къо щвараб мехалъ лъазабиларищха эбги. Цинги гьаб кӀалбиччаялъул сахӀ, гьаб паразаяб жо ккола гьаб. Исламалъул щуябго рукнуялдаса рукну ккола гьаб. Цинги аварагас абулеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, чиясул кӀал, Рамазан моцӀалъ ккураб кӀал, Аллагьас эхеде борхичӀоха, ай Аллагьас къабул гьабичӀогули абулеб магӀнаялха. Чамали букӀунебали зобалалда бан букӀунила сахӀ бахъизегӀан. Бахъун хадуго руго тӀого эхеде биччаларила гъобха. Къабул гьабуларила, сахӀ бахъун хадуго руго. Рамазан моцӀалъ ккураб кӀал. Гьедин кӀвар бугеб жоги буго гьаб сахӀха. Цинги алда закатила авла, тӀохьол мацӀалда, закатул фитрила авла, закатул баданила авла, кӀалбиччаялъул закат, черхалдаса бахъулеб закатила авла. Цинги гьаб буго доб кӀалбиччан къо, гӀидалъул къо, гьеб бусурбабазе праздник бугелъулха, доб рохалилал къоялъ, цинги рес гьечӀев, кваназе жо гьечӀев, ретӀизе жо гьечӀев, къваридго пашманлъун бусурманчи течӀого вукӀине, гьеле гьелъ Аллагьас лъураб бихьизабураб парз буго гьабха. Гьанже бахъизеги кколеб буго, доб кӀалбиччан сордоялъги къоялъги, гьеб гӀадамал рохун рукӀунеб заманаялъ, праздник бугеб заманаялъ, гьеб къоялъ жинцаги, жинца хьихьизе кколел чагӀазги гъозаса тӀокӀлъун сахӀ бахъизе жо жиндир бугевщинав чияс. Бахъизе кколеб буго гъоб жиндасагоги, жинца хьихьизе кколелщинал чагӀаздасаги. Гьанже гьеб гъолъул тӀалъулеб момент буго гъолъул кӀалбиччан сордоялъ бакъ тӀерхьунеб гӀуж. Сордоги къоги данделъулеб бакӀ. АхӀулеб гӀуж, бакъ тӀерхьунеб гӀуж. Гьале гьаб бакӀалда буго гъоб нилъеда тӀаде бачӀун тӀад лъулебха гьагъа моменталда. Живго цебе ккун Рамазан моцӀалъул авалалдасаго бахъизе бегьаниги, тӀалъулеб момент гьадаб. ТӀалъулеб гӀуж доб бугил абиялъе гӀилла буго, масала, цо чи гьадаб бакъ тӀерхьине цо минут, цо синкут хутӀараб мехалъ хвезе бегьула. Гьединго лъимер гьадаб заманалда цебе гьавизе бегьула лъимер. Гьединго гьадаб бакъ тӀерхьун хадув гьавизеги бегьула лъимер, бакъ тӀерхьун хадув хвезеги бегьула чи. Цинги гьеб мехалъ хал гьабизе ккола щиб? Гьагъав холев чи яги гьадаб бакъ тӀерхьунеб гӀужалъ чӀаго вукӀун вугищ? Ватанани, гьав чиясдаса сахӀ бахъизе ккола, чӀаго гьечӀев чиясдаса. Щай гъоб тӀалъулеб заманалъ чӀаго вукӀун вугелъул. Гьединго гъоб лъимер дуниялалде къватӀи бачӀун бугищ, гьабун бугищ, гьадаб бакъ тӀерхьун хадуйищ къватӀи бачӀун бугеб, цебейищ? Гьаб бакъ тӀерхьунеб гӀужалъ гъоб лъимер чӀаго бугищ, гьабун бугищ? Даже гьабизеги гьабун хвараб лъимергицинха. Гьаб гьабураб момент, гьадаб заманалъ чӀаго бугонани, гъолдасаги бахъизе ккола. Гьабураб лъимералдасаги. А гъоб бакъ тӀерхьун хадуб гьабураб бугонани лъимералдасаги бахъизе кколаро гъоб, ва бакъ тӀерхьине цебе хвараб бугонани чиясдасаги бахъизе кколаро гъоб. Доб заманалъ гъов чӀаго гьечӀелъул. Абу гъоб борцунеб бакӀ. Гьанже гъоб мазгьаб ункъго бугелъул, Аллагьасул каламалдаса, аварагасул хӀадисалдаса босун, Аллагьасде унеб нухал нилъее дин гӀатӀида жолъидалха, ункъго нух бугелъул, гъолъул цо нухалъида бусурманчи ин кколеб, цинги цо маслихӀат бихьун, яги рес гьечӀеб бакӀалда цойги нухалдехун переходить гьавунаниги, цо нух тӀаса бищизе ккола чияс. Элъ, нилъер Дагъистаналда умумуздасанго гӀадатги билълъараб, жакъа къоялъги бугеб мазгьаб буго ШафигӀил мазгьаб. Ай, имам ШафигӀиясда Къуръанги хӀадисги бичӀчӀараб къагӀида. Гьеб бичӀчӀиялдасан ун чагӀи руго нилъ. Цинги имам ШафигӀил мазгьабалда ролъ, чӀагояб ролъ бихьизабулеб буго сахӀ бахъизе. Гьеб ролъ букӀине кколеб буго кал чӀвачӀеб, хьалачӀеб, хӀапараб бачӀеб, хӀеккараб, цинги тӀищулареб гуреб, цинги гъурараб, бекараб гуреб, ракьулъ лъураб мехалъ тӀищулеб, тӀаде баккулеб. Гьединаб тапаялъул ролъ букӀин кколеб буго. Гьагъаб ролъалъул гӀезе кколеб буго нилъер мазгьабалда сахӀ. СахӀ кколеб буго 2 килоги бащдаги нилъер мазгьабалда. Цинги сахӀалъе букӀуна 4 мудду. Цинги Абу ХӀанифа мазгьабалда сахӀалъул къадар цӀикӀкӀараб буго. Дозул 3 килоги бащдаги, цинги 3600 гӀадин жо кколеб батила дозул, 3 килоги 600 грамм гӀадин жо буго дозул сахӀ. Амма бугониги, Абу ХӀанифа мазгьабалда ролъ яги ролъалъул багьа кьолеб бугонани, бащдаб сахӀ гуро кьезе гьечӀо. Цогидаб жо, чамасдак, цӀоросоро, цогидаб жоялдаса бахъулеб бугонани, тӀобараб сахӀ яги тӀобараб сахӀалъул багьа кьезе кколеб буго. ЦохӀо ролъалъул гуро гьечӀо, бащдаб сахӀ, яги гӀарац къимат кьолеб бугин бащдаб сахӀалъул багьа кьезе. Гьебмехалъ, нилъерго мазгьабалда сахӀалъул къадар 2 килоги бащдабги, досул мазгьабалда сахӀ цӀикӀкӀараб букӀаниги, бащдаб сахӀ гуро кьезе кколеб гьечӀелъул, бащдаб сахӀалъул къадар 2 кило гӀечӀеб жо. Килоги 800 граммги гӀадина жо. Кколеб буго досул. Цинги гьединлъидал, цинги нилъеца, будун МухӀаммадица босун ролъги чӀезавун буго, цинги бахъизе бакӀги хӀадурун буго, цинги гьенив вукӀине вуго гьев хасго какил гӀужаз хадув халквехаясда чиясул. Цинги хӀалтӀиги пишаги букӀунелъул, цинги гьаб ахирисеб къо бачӀинегӀан течӀого, жакъаго уже бахъизе байбихьун, цинги кӀиго-лъабго къоялъ жаниб бахъун лъугӀизаре сахӀал. Абу ХӀанифа мазгьабалда рекъон гӀарац кьезе бокьарас гӀарац кье, нилъер мазгьабалда рекъон ролъ бахъизе бокьарас ролъ бахъе. КӀиябго бокьарас кӀиябго гьабе, гьеб жеги лъикӀаб букӀуна, гьеб жо гӀемераб жоги гуро. Цинги 50 гъурущ сахӀалъухъ, лъул къимат яги сахӀ. Цинги гьединлъидал, гьеб буго сахӀалъул суалха. Гьанже къватӀир ругездаса кин бахъилеб, цӀалулездаса, хӀалтӀулездаса, цоги шагьаралда хъизан-лъимал рукӀуна, рос батӀияб бакӀалда вукӀуна, цинги туснахъалда рукӀуна, цинги заработкаялъ рукӀуна, загранице рукӀуна. Кин бахъилеб абураб суалха. Гъолъул правила-къагӀида буго, гьадаб сахӀ, закат, сахӀ тӀалъулеб заман гьечӀищха нилъеца бицараб, бакътӀел лъунеб гӀуж. Гьадаб заманаялъ щив чи щиб бакӀалда ватаниги, гьадав чиясул сахӀ, гьадаб бакътӀел лъунеб заманаялъ гьадав вукӀараб бакӀалъул мискин-пакъиразе кьезе ккола. Гьаб буго гъолъул правила. Кидал цебеккунго жинца бахъун гьечӀонани. ТӀалъулеб заманалъ бахъизегӀан, яги гӀидалъул къоялъ бахъизегӀан, тӀалъулеб заман бачӀун хадуб бахъизегӀан тун бугонани. Гурогун, Рамазан моцӀалъул авалалда, яги гьанже жакъа къоялъ, яги метер, тӀалъулеб заман щвелалде цебе кидал батаниги, гьес цо бакӀалда жиндасангоги, жинца хьихьизе кколел чагӀаздасанги сахӀ бахъун бугонани, хадуб доб тӀалъулеб заман бакътӀел лъулеб гӀужалъ гъо цойги бакӀалде ккунин абун, дос доб повторно кьезе кколаро. Кьуралда гӀей гьабун чӀезе бегьула. Масала, Махачкалалдаса КӀалбичанкъоялде эхеде вачӀунаго, метер КӀалбичанкъун бугеб мехалъ къаси, маркӀачӀул как ахӀана гьесие, гьесда гъоба Гере авлахъалда теха. Ялъуни Эрпели унеб повороталда. Гури. Гьанже гьагъаб ракь эрпелисезул батанани, гьагъас Эрпел ругеб мискин-пакъиразе кьезе ккола гьагъаб сахӀ. Гьагъа магӀнаялда буго бакътӀел лъунеб гӀужалъ, щив чи щиб бакӀалда вугониги, гьев чияс гъоб бакӀалъул мискин-пакъиразе кьезе кколел абулеб жо. Гъодин кьечӀого, гъос цойги бакӀалде кьей, бакътӀел лъунеб гӀужалъ, жив вугеб бакӀалъул мискин-пакъиразе кьечӀого, яги бакъ тӀерхьун хадув вачӀана гъов росулъе, кьуна гьаниб, яги бакъ тӀерхьунеб гӀужалъ ана гьаниса нахъе, гьаниб гъобги кьун, гури, гьеб мехалъ кколеб буго щиб? Гъов бакъ тӀерхьунеб гӀужалъ батӀияб бакӀалда вуго. Гъов вугеб бакӀалда кьезе ккола, гъолда абула накълу закатилан. Ай, живго вугеб бакӀалда кьунгутӀи, батӀияб бакӀалда кьей. ВукӀа гъов бакъ тӀерхьун хадув вачӀарав, вукӀа гъов бакъ тӀерхьиналда цеве арав, батӀалъи гьечӀо. Гъоб жо нилъер мазгьабалъул кьучӀаб рагӀиялдалъун бегьизе гьабичӀониги, нилъер мазгьабалъул загӀипаб рагӀиялдаги, цоги-цогидал мазгьабазул кьучӀаб рагӀиялдаги бегьизавун буго. Гъодинан гӀадамазул уни-рачӀин гӀемерлъун букӀиналъ, гӀадамазе захӀмалъи кколеб букӀиналъ, нилъер мазгьабалъул гӀалимзабацаги, хасго муфтияталъ, нилъер диниял церехъабазги, гъоб загӀипаб букӀаниги, цоги мазгьабалда кьучӀабги бугеб рагӀиялдалъун фатва кьун буго, ай, нух кьун буго, гъодинги бегьулин абураб. Элъ рес букӀун нахъ живго бугеб бакӀалда бакъ тӀерхьун гӀужалъ, гьечӀонани цоги бакӀалда. Цоги бакӀалда гӀужалъ магӀна ккола, масала, дова туснахъалда вугев васасдасан, яги доба СВО-ищ абулеб нилъер дора Украиналда вугел васасдасан, кӀикӀуниги вукӀун, дуца сахӀ бахъани бегьулин абулеб жо ккола гьагъаб рагӀиялъул магӀна. Дос вакил гьавунани. Дос вакил гьавунани. Гъов жиндирго хьихьизе тӀадал хъизан гӀадина, балугъалде щвечӀел лъимал гӀадина чагӀи ругонани, вакиллъи къваригӀунаро. Цинги гӀурал балугъалде щварал лъимал ругонани, цинги яги цогидал ругонани, гъозул вакиллъи къваригӀунаха. Хъизамалдасанги, гьебмехалъ гъо балугъалде щвечӀел лъималаздасанги вакиллъицин къваригӀунаро гъозда, абичӀого, лъачӀого бахъананигицин, сахӀ тӀубалеб жо букӀун гъовха. Щайгурелъул гьасда паразай жо булъу гъовха, гъоздаса бахъизе. Цинги гьелъ гьединго хъизан лъимал шагьаралда рукӀун жого гьанив вугонаниги, бокьанани гъобаго кӀияздасаго сахӀги бахъун вачӀав эхеде, яги хъизан лъимал рачун, яги рачинчӀого живго, повторно бахъизе ккеларо, яги бахъичӀо хутӀун буго, гьаниб бахъе ас жинтӀасагоги, гъоздасагоги, кӀияздасаго. Цинги бокьанани гъолда ахӀи, дуца гьениб дутӀасаги лъималасаги бахъе, дица гьаниб дитӀасаго бахъулеб буго. АхӀе, яги вацасда, яги вуду-гьамагъасда ахӀе, гьале дир хъизан лъималаса сахӀ бахъизе авац, гъой ашкиталда цебе сахӀги букӀуна, ма дица духъе картошкалда гьадан гӀарцги холеб буго. Яги фонд «Инсаналъул» карточкаби рукӀуна, номер букӀуна перевод гьабулеб, дуниялалда бокьараб бакӀалда вугев чияс гъобаалде реханани, гъобги тӀубала. Бегьула, руччаба жоцаги бахъизе бегьула. Гъоб къурбаналъул мисал бачананиха. Къурбан обычно бихьинчияс хъолаха, хъоларищ гӀиялъа жо бихьинчияс хъолаха. ЧӀужугӀаданалъ хъуни бегьулеб жо? Щолаха, хъвезе щолаха. Хъунги бегьула, хъунги щола, жиб бихьинчияс хъвезе лъикӀаб букӀунаха. Гъодина мисалалда, цинги гъолъ жинцаго бахъанани, гьанже гьав росуго цо дагьаб, яги азул ригьин биххун, ракӀ хун буго, яги гьав асул диналъул бичӀчӀи гьечӀо, кантӀулей гьечӀо, ас сахӀ бахъизе кколецин лъалей гьечӀо, ас ургъелги гьабулей гьечӀо. Цинги эс кьела гьелъул жавабли абун, тезеги бегьула лъаб. Кьезеги гьабула досда доб жаваб Аллагьас. Гьав ГӀабдалласа гьелъун дун лъугьинаро, цинги дидасаги лъималасаги дица сахӀ бахъила абун, жинцаго бахъизеги бегьула. Гьебмехалъ досдаса тӀасаги ккола. Цинги гьеб сахӀалда хурхараб суал гьеб цо. Гьелда тӀаса суал бугебищ? ГьечӀо. КӀиабилеб суал. Нилъ жанир ругел замана кутакалда питна, ахӀур, рикьалаби, батӀи-батӀияб харбал, гӀемераб заман бугелъул, ахир заман бугелъул, ахир заманалъ букӀинеги бугоха. Цинги гъозул питнаялъул ахирисев дажжал ишха? ПитначагӀазул ахирисев дажжал. Цинги дажжалидацин хадуб нахърилълъарал рукӀине ругелъул гӀадамал. Гъосде щвезегӀан цере ругел, щиб гъозда абилеб, тӀинчӀ-дажжалалис абила гъозда, гъозда нахърилълъарал рукӀин гьеб гӀажаиблъабизе ккараб жо гуро. Дов кӀудияв дажжал, досда нахърилълъаралги рукӀине ругелъул хӀалхьезегӀан гӀадамал. Цинги дов Магьдида нахърилълъинчӀоха. Гьелъ абула гъоб, жакъасев Магьдиги, жакъасев Дажжалги, ай, имеется в виду, дов Магьдил нухалда ругел церехъабиги, дов Дажжалил нухалда ругел питначагӀиги ратӀа рахъизе лъаларев чияс, вахъун хадув Магьдиги, вачӀун хадув Дажжалги, дол ратӀа рахъизеги лъаларо гъосда. Цинги гьелъ гьабсагӀаталда муфтиясдеги, муфтияталдеги цинги бицунеб бугеб жо, цинги цӀар абизецин бачӀун гьечӀо гьанже, цинги АхӀмад Батлухскиясул гурищха? Гьеб жо гьанже дирго росулъаги вукӀаха, дирго мугӀалимасул лъималги рукӀаха. Цинги абгощина гӀадамаз бицунеб бугеб мехалъ цо жиндирго мнение гӀайги бицинчӀил асил абун, нужецаго абичӀого букӀине, Аллагьасда цебеги, цинги ва цощина вдруг гьав ас бицунеб жо битӀараб бугодай, букӀинчӀеани, имамас абилароан жиндирго росулъа чиги вуго, мугӀалимасул васги вуго, чи мекъав вугилан ас абилароанищ абун, дида тӀадаблъун абичӀониги рекъараблъун бихьулеб буго, гьеб жо абизе нужеда бицен гьабизеха. Гьев чияс рицунел жал руго цинги питна, гьел жал руго цинги гьерсал, гьел жал руго бугьтанал, гьел жал руго мацӀал, гьел жал руго рикьалаби. БукӀа гъов чиясул бетӀер сверун букӀа. БукӀа гъов чи цинги цо хасал западный рукӀа, жанисел рукӀа службабаз хӀалтӀизабун вукӀа. БукӀа гъов чиясул нафс кьаралъун цо абида цӀикӀкӀун букӀа, гӀилла лъаларо. Цинги гьел жалазухъе гӀенеккуге, гьездаги божуге, гьезда нахъги рилълъунге. Гьединал жал жеги гӀемерал лъугьине бегьула. Гьел кӀочаралги лъугьине бегьула. Цинги гьагъаб жо нилъеда лъазе ккола гьабсагӀаталда. Цинги кин букӀаниги муфтият бугоха, Аллагьасул диналде нилъ ахӀулеб, нилъер управляющий орган Дагъистаналда муфтият бугоха. Аллагьасул диналде гӀадамал ахӀулеб органха. Цинги гьеб муфтияталъул постоянно YouTube каналалда рукӀа, Telegram каналалда рукӀа, Instagram-алда рукӀа, соцсетязда обязательно следить гьаризе ккола хадуб. Объявление кинаб бугеб? МоцӀрол къо кидал объявить гьабулеб бугеб, кӀалбиччан къо, къурбан къо. Цоги-цогидал лъугьа-бахъинал лъе кинаб цинги доб Палестина гӀадинаб бакӀалъе долъие къимат кин кьолеб бугеб? КъватӀир рахъаринищ абулеб бугеб митингазде, рахъунги иничӀайинищ абулеб бугеб? Гьал нилъер церехъабазда хадуб постоянно следить гьаризе ккола. Подписаться гьаризе ккола кинаничи, следитьги гьабизе ккола, поддержкаги букӀин ккола. Гьеб жо нужеда лъан букӀа гьеб жо. ГьачӀунани, цо бакӀалдаса гуккула, цо бакӀалдаса гъоркье рехула, цо бакӀалда къоргъун батула, гурдирица ккола. Цинги букӀа гъоб нилъер, цинги дов ГӀабдулгъафур МухӀаммадица, гъосул инсуца абулел рагӀабиха, нилъеда гӀайибалилан кколел жал ругел рукӀайила гъозул гъол гӀайибал хӀакъикъаталда. Яги гьечӀел ругилан ккезарулел рукӀайила, батӀалъи гьечӀила. ГӀайиб гьечӀев щив вукӀунев? ВукӀунищ гьединав чи? ВукӀунаро гуриха. Цинги гьединлъидал, цинги гьелдасаги, цинги ахӀмакъаб, гьелдасаги цинги хӀалихьатаб, нахъегӀанаб, цинги иманалда борцаниги данде кколареб, гӀадаталда борцаниги данде кколареб, гӀакълалда борцаниги данде кколареб, щибниги рамкаялда жаниб унареб, бицине лъалареб, бицинчӀого тезе лъалареб, сурукъаб, инжитаб гӀамал гьабулев чи гьанжелъизегӀан дида вихьичӀо. Я вагьабиял рихьичӀо, я цогидал рихьичӀо. Цинги просто цӀунайги абун гьаре. Цо сагӀат пара буго. Аллагьас жиндир хӀукму билълъанхъизабизе къваригӀараб мехалъ цо бетӀер сверизабун щиб гьабилеб? ЦӀунайги абун гьаре. ЧӀухӀ гьабуге, шукру гьабе, цӀунайги абун гьаре. Аллагьас тавфикъ кьегиха. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу. ИчӀго соналъ, ичӀго рамазан моцӀ ккунила гъосха, цо гуро 30 кквечӀила къо. Цинги микьго 26 ккунила. Микьго рамазаналъ 26 ккунила. Цинги элъ, илда бараб жо букӀинаро, цинги церехъабаз малъараб гьабун кӀалги биччай. ХабатӀиги раха, гӀидалъ къоги гьабе, иншаллагь, гьеб тӀаде къо щвараб мехалъ, гьеб къо лъазе гьабила.